Бисмиллах. Карзахе хьесапаш хьалхара. Ламаз ца деш вахар керстаналла ду. Элча ца везар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, боданан тилар ду. Ден-ненан юьхь ца яр акхаралла ю, кураллаш лелош вахар сонталла а ю. Шалхонаш лелор мунапикъалла ду, кӀоршаме хилар ларамазалла ду, бӀаьрмециг хилар сутаралла ю, ша дукха везар саьхьаралла а ю. Гуттар а ша нийса хетар куралла ю, ладогӀа ца хаар челакхалла а ю. Стеган дош хедор девнан юьхьиг ю, нийсонца воцу стаг массарна а зулам ду. Эхь дайна зуда махканна а бала бу, яхь яйна борша яйна тӀаьхье а ю. ГӀийланиг вахтеӀор къизалла ю, маршо ца езар лай хилар ду. Шен маттах хаьддарг вайнарг ву, гӀиллакх дацар жӀаьлалла ду, доьналла дацар гӀелалла ю, марзо яцар синекхалла ю. Тешам бацар дакъазалла ю, ларам бацар дог десалла ду. Шена ца хуург дац моттар Ӏовдалалла ю, нехан дикане сатийсар писалла а ю. Ша нахала тоьлла хетар осалалла ю, ша шен реза хилар Ӏесалла а ю. Нехаш сакхташ кхайкхор кӀезгалла ю, кхечунна дика ца лар хьагӀалла ю. Вежаршца вашалла дацар гамалла ю, йижаршца бехкалла дацар къотӀалла ду. Кхаьрца хоттавалар дакъазалла а ю, кхарех ларвалар декъалалла а ю. Лерамца Аки Аьрсбин Абу-Бакар.